Нохчийн артисташа вежарша Вахарагов Аюба а, Асхьаба а харцдина, шаьшшиъ Куршлой эвларчу полисхоша лаьцна ца бохург. Цу шимма чӀагӀдо, шаьшшинца хӀума а хилла дац, шайн куьпан полицин инспекторо кхетош-кхиоран къамел дар бен бохуш. Кху беттан 8-чохь Кавказ.Реалии хьастано хаам бинера, ши кӀира хьалха шайн цӀахь Ойсхарахь лаьцна кӀоштан полицин декъе дӀабигина артисташ дӀахецаза бу аьлла. Хьалхо культуран министраллехь шаьш реза ца хилар хаийтинера цу шина артистан репертуарна. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Ӏуналла дечу адамийн бакъонашкахула йолчу кхеташонан декъашхочо Саратова Хедас дийцарехь, гезгмашин беттан 9-чохь ша йолчу а баьхкина, вежарша харц бина гучубаьлла хаам. Цу цхьаьнакхетарехь яьккхинчу видеон кийсак яржийна Саратовас социал машанашкахь. Вежарийн дас Хьамзата бакъдина цуьнан ши кӀант гӀоза декъала цӀахь хилар. Министро къамел динера цаьрца, шайн лаамехь эшарш лекха мегар дац, дешнаш догӀуш дац аьлла. Цул тӀаьхьа и шиъ цӀа веара, ткъа куьпан инспекторо къамел дан кхайкхира и шиъ. Кхин хӀума а хилла дац, цхьаммо а дӀа ца лаьцнера, боху дас. Оьрсийчохь чувоьллинчу хенахь шена тӀехь Ӏазап латтийна аьлла дӀахьедар дина Карпюк Николайс. Цунах лаьцна цо дийцина Украинерчу АТР телеканалехь. Карпюка чӀагӀдарехь, цуьнца цхьаьна лаьцна волчу Клых Станиславна а, цунна а вуно чӀогӀа ницкъ бира Владикавказерчу талламан изоляторехь латтош. Карпюк, Клых Нохчийчуьрчу кхело 22 шо, ах шо, 20 шо хенаш а тоьхна чувоьллира, хьалхарчу тӀамехь нохчийн тӀемалошна тӀехӀоьттина тӀом бина аьлла. И шиъ вара гезгмашин беттан 7-чохь Оьрсийчоьно 35 стаг хийца маьрша ваьккхинчу Украинин 35 тутмакхана юкъахь. ГӀалгӀайчохь лоьхуш ю лар йоцуш яйна жима зуда. 32 шо долу Абаева Хадижат яйна Сунжа кӀоштарчу Аьршатахь. Иза стенга яхана хила мегаш ю хууш стаг вац. Гергарчара иза лоьхуш гӀо дехна полицин белхалошка. Болчу хаамца, Абаева арайолуш цунна тӀехь хилла Ӏаьржа коч а, хиджаб а.